народ твой королю, и сыну твою справедливость. Народ твой справедливо, и привнеченный твоих поводле права. Все народы свету будут служить Богу. У дни егоные закрасуе справедливость, и великий спокой, аж покуль не зникне месяц, и будет он пановать от мора до мора, от раки аж до краю земли. Все народы свету будут служить Богу. Короли Тарсису и островов принесут ему дары, короли Аравии и Сабы складут данину, и поклонятся ему все короли, все народы будут служить ему. Все народы свету будут служить Богу. Бо он вызвались, які його клича, і пригнеченого, які помоги немає. Змилуйся он над бедным и убогим, и души бедных уратует. Все народы свету будут служить Богу. Дайте мне для вас, не была открыта Сыном Человечим у минулых поколениях, так як теперь открылся святым апостолом Ягоном и пророком Воздуха. Это значит, что и язычники являются сонаследниками и членами одного тела, и соотечественниками обетования в Иисусе Христе праз Евангелие. Это Слово Божие. Дякуємо Пану Богу. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Мы бачили зорку ягоную на усходе и пришли поклониться Ему. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Пан з вами. И с Духом Твоим. Читание Святого Евангелия поводле Матвея. Коли ж Єзус народився у Вифлеємі юдейським у дні короля Ірода, ось мудреці з усходу прибили у Єрусалим, кажучи: «Де новонароджений король юдейський? Бо ми бачили зорку Ягону на усході і прийшли поклонитися йому». Почувши это, король Ирод занепокоился и весь Иерусалим згиб. И он собрал усіх першосвятаров и книжников народа и пытался у их, где повинен народиться Мессия. И они сказали ему: у Бетлееме юдейским, бо так написано пророком: «И ты, Бетлеем, земля Юды, ничем не меньше серед городов Юды, бо з тебе вийде володар, який буде пасвить народ мой Израиля». Тады Ирод, потаемно покликавши мудрецов, выведал у их про час з'явлення зорки. Пославши их у Бетлеем, сказал: «Идите и старанно шукайте дитя. Коли знойдете, поведайте мне, как и я пошел и поклонился ему».
Яны ж, выслухаўшы караля, пайшлі. І вось зорка, якую яны бачылі на ўсходзе, ішла перад імі, пакуль не прыйшла і не стала на месцы, дзе было дзіця. Убачыўшы зорку, яны вельмі ўзрадаваліся. Увайшоўшы ў дом, яны ўбачылі дзіця з Марыяй, маці яго, і ўпалі і пакланіліся яму. І, адчыніўшы скарбніцы свае, ахвяралі яму дары золата, кадзідла і міру. І папярэджаны ў сне, каб не вяртацца да Ірада іншай дарогай, адышлі ў сваю краіну. Гэта слова Пана. Хвала Табе, Христе. Мне трошки зробіться пару кроків, як то сильніше сюди, как могли войти те, которые еще не у каплицы, все мы могли сместиться. Перенесення zapraszam tych, którzy jeszcze tam u korytarzu, jak to wejście do kaplicy, jak my czuli, jak to było. Конечно, у гэта урачыстасць аб'яўлення Пана. Хочам асаблівы спосаб, можа, бо гэта і свято, усе Божа нараджэнне і працяг, бо так направду гэта тая ж самая таямніца, якую мы перажываем, бо Езус Христос, які нарадзіўся, сёння аб'яўляецца ўсяму свету. Бог аб'яўляецца на як праўда. Бог, які прагне, каб не толькі мы як-то гэту інфармацыю, гэту веды такі мелі, што ён нарадзіўся і ўсё, але ён прагне, каб мы яго спазнавалі, каб мы яго адкрывалі, каб мы перажывалі вось гэту такую блізкасць і лучнасць разам з ім. І ў гэтай пазнанні праўды ёсць розныя падходы. Сённяшняе Евангелие, можна сказаць, вылучае такія тры катэгорыі людзей, якія і адносіны, можа, людзей да праўды. Першае гэта мудрацы. Гэта каралі з усходу, які прыходзяць, каб аддаць хвалу Пану, які прыходзяць, каб пакланіцца Богу. Яны мудрацы гэта вобраз катэгорыі тых людзей, якія маюць адвагу. Адвагу задаваць пытанні, адвагу шукаць адказы, адвагу рабіць і ісці наперад, так направду до конца, не быць упэўненым у тым, што мы і дойдзем на месца, чи спазнаем дакладна ўсё, што ўсё будзе нават добра, бо мы такі спадзяемся і мелі надзею, але ці мелі ўпэўненасць? Напэўна, не, але яны мелі ў сабе адвагу за тымі знакамі, якія ў сваім жыцці спазналі, чыталі. А ісці за гэтымі знакамі, каб адкрыць праўду і каб спазнаць і дасведчыць блізкасці Бога. Вельмі важна, каб так направду мы сталіся такімі людзьмі, якія задаюць пытанні, якія шукаюць адказаў, і баяцца ісці і мяняць штосьці ў сваім жыцці. Бо можа быць так, што мы ўжо прывыклі да таго, як нам жывецца, і заўсёды хочацца штосьці мяняць, бо так ужо добра. Але хрысціянскае жыццё захвочвае нас да гэтага, каб мы не стаялі на месцы, але заўсёды паглыблялі, імкнуліся адкрываць нястомна тую праўду, якую Бог нам адкрывае, які да нас кіруе. Другая, скажам так, можа, катэгорыя людзей, гэта тых, якіх увасабляе кароль Ірад. Адкрыўшы, пазнаўшы праўду, ён не захапіўся гэтай праўдай. Ён не захацеў пайсці за ёю і рэалізаваць у сваім жыцці. Але гэта праўда у ягоным жыцці в першую чаргу напомніла яго страхам, тым, што гэта праўда забярэ яму пэўную свабоду, вольнасць, забярэ ягоную ўладу. Праўда Богу і сам Бог для яго быў перашкодаю. Ён для сябе не адкрыў гэта як магчымасць змяніць усё, але як небяспеку, што гэта праўда ўвойдзе яго на жыццё і так направду яго зменіць, пераменіць, і ён уже не будзе такім самым. Гэта таксама вобраз шмат людзей, якія направду нават сваю веру успрымаюць толькі як
певні традиції, певні, тільки, може, релігійні якісь такі, скажімо так, обов'язки, але не виходять вельми глибоко. Не прагнуть гэта, каб Божье Слово, сам Бог міняв моє життя. Боюсь його упустити так направду серйозно моє життя, каб просто я не змінив його, бо этого не хочу. Ну і ще одна є категорія людей. Це ті, скажімо, учені, книжники народу, першосвятари, які так само знали правду. Мало того, вони навіть вміли показати дорогу до цієї правди. Бо сказали, що Месія має народитися у Вифлеємі. Що показали мудрецам той напрямок, де вони мають йти. Але, поглядите, самі за цією правдою не пішли. І вони знали об тем, вони прийняли, вони розуміли те, що відбувається, але не пішли за нею. Не хотіли прийняти знову ж у своє життя його, не хотіли цією правдою жити. І знову ж, це може бути частка так само і наше життя. Ми ж вам уже чого відаємо. Ми ж вас познали, ми познаємо нестомно, відкриваємо різні розмови про те, що читаємо і так далі. Питання, чи ми йдемо за цією правдою, чи хочемо ми реалізувати в нашій студенності, чи може подаємося, може не боясь, але що таке може лянути з закритості на те, що Бог нас керує. Це все, це три категорії, захочуть нас запитатися, де ми себе бачимо. Тут і тепер, ось у цей момент мого життя. Як я підходжу до тих правд Божих, які Бог мені відкриває, які до мене керує. Чи я йду за ними, чи я хочу їх відкривати, чи хочу їм жити. Чи може у мене все ж таки Бог ще визиває повний страх тим, що упустивши його своє життя, треба буде міняти це життя. Що треба буде вельми радикально і конкретно певні справи чогось відмовитися, того, що мені добре, і чим мені добре буде тепер. І молимося сьогодні відваги. Як ми, як мудреці, були люди відваги, які устають з місця і йдуть туди, де, може, ще до кінця не ведають, що буде, чекає, з великою надією, яку покладаємо у Бога, тим, що зорка, як з'являється Божє Слово, Божа ласка, приведе нас до повноти єдності разом. Я сьогодні ще так само хотів би прочитати вам лист ректора міждицезіальної семінарії в Гродні на урочистості об'явлення Пана. Особливий спосіб, це лист скеровано до тих парафій, з яких походять клерики цієї семінарії. Як відаєте, так само маємо серед нас клерика Олександра, який вчиться в цій семінарії, тому цей лист послухайте. Шановні брати і сестри, ми переживаємо сьогодні урочистість об'явлення Пана. У особах трьох мудрецов новонароджений збавця об'являється всьому світу. Це об'явлення відкриває нам вельми важную правду християнської віри, а менавіта тое, що праз Єсуса Христа збавлення прийшло до всіх людей. На протягу стагоддзяў гэтая правда застаецца нязменнай. Так само яна застанецца да сканчэння свету. Аднак у розныя часы людзі па-рознаму ўспрымалі гэтую правду, па-рознаму акрэслівае гэтую катэгорыю усіх. Для габрэйскага народу складана было прыняць правду аб тым, што збаўленне чалавека сягае па-за межы выбранага народу, з'яўляецца універсальным, паўсюдным, у сваёй ахоплівае таксама і для габрэяў гэта была катастрофа. Яны менавіта гэта меў на ўвазе Бог, калі у сваёй другой асобе прыняў дары мудрацоў. У гэты момант з'яўляецца першая запаведь новага Ізраіля, дзяцей Божых. Гэтую ж праўду Бог пацвярджае ў дзень Пяцідзесятніцы, калі вялікі натоўп, слухаючы прамову святого Пятра, чуе яе ў розных мовах. Сёння мы не патрабуем моваў, каб пераканацца, што Бог збавіў таксама язычнікаў. Сучасны хрысціянін успрымае гэту праўду як відавочную, але ці так проста мы прымаем праўду аб паўсюдным збаўленні. Тут можам паставіць вялікі знак запытання. Вельмі часта у сучасным хрысціянстве са з'яўленнем паняцця новага Ізраіля, якім мы з'яўляемся, нарадзілася і паняцце новага язычніцтва, альбо тых, каму мы адмаўляем збаўленне. Гэтых людзей мы акрэсліваем па-рознаму, найчасцей грэшнікамі, п'яніцамі, распуснікамі.
У кагосьці ў гэту катэгорыю трапляюць людзі іншай мовы, іншай нацыянальнасці, іншай канфесіі, іншага спосабу малітвы, іншага спосабу быцця хрысціяніна. Гэта найчасцей тыя, хто нам не падабаецца, з кім мы маем цяжкасці, хто інакш мяркуе і разважае. Выказваючыся пра іх востра або крытычна, мы часта забываем, што Бог таксама нарадзіўся і для іх, таксама за іх памёр і для іх збаўлення ўваскрос. Забываем, што гэта нашыя браты і сёстры, пакліканыя той самай веры да збаўлення. Пасланне урачыстасці выяўлення Пана не страціла сваю актуальнасць у 21 стагоддзі. Сучаснае хрысціянства сустракаецца з падобнымі праблемамі, у асаблівы спосаб тады, калі яно становіцца прыстасаваннем да патрэбаў не ўсяго чалавецтва, а пэўных груп альбо катэгорый веруючых. Непрыняцце другога чалавека такім, якім ён ёсць, гэта тое, з чым мы павінны змагацца. Маленькая дзіцятка Езус працягвае свае рукі да кожнага чалавека добрай волі, незалежна ад колеру скуры, мовы альбо нават спосабу жыцця. Гэта значыць, што грэшнік таксама пакліканы да ўдзелу ў збаўленні. Умова адна – добрае сэрца, гатовае адказаць на любоў Бога. Гэта дзівосная праўда аб любові Бога да кожнага чалавека выдзяляе хрысціянства сярод іншых рэлігій. Гэта фундаментальная праўда нашай веры. Без прыняцця гэтай праўды мы не зразумеем Бога і яго пасланне да нас. Без любові да кожнага чалавека дарэмныя будуць нашыя малітвы і ахвяры. Толькі пачуццё супольнага крочання да збаўлення напомніць наша сэрца сапраўднай радасцю і спакою. Шаноўныя браты і сёстры, здавалася б, гэта простая справа і простыя праўды веры. Аднак часам яна вельмі паволі пераходзіць з нашых вушэй у нашае сэрца. Мы няспынна патрабуем прыпамінання гэтых праўдаў, патрабуем таксама тых людзей, якія з любоўю нам гэтыя праўды растлумачаць і перакажуць наступным пакаленням, а таксама зазяюць прыкладам жыцця ў гэтых праўдах. Галоўную ролю ў абвяшчэнні Слова Божага ў нашым грамадстве выконваюць святары. І таму урачыстасць аб'яўлення Пана кіруе нашу увагу таксама на вышэйшую духоўную семінарыю, на месца, дзе рыхтуецца да святарства новыя святары. У нашых парафіях на іншых прысутнічаюць семінарысты, каб вестка Божай любові да кожнага чалавека працягвала гучаць. Мы павінны маліцца аб пакліканнях да святарства. Клопат пра пакліканні – гэта клопат пра нашу будучыню, клопат пра наступныя пакаленні, пра тое, чым яны будуць жыць і якую навуку будуць слухаць. Клопат пра тое, якой будзе наша старасць. Выкарыстоўваючы гэтую нагоду, хацеў бы яшчэ раз ад імя ўсёй семінарыйнай супольнасці падзякаваць вам, дарагія браты і сёстры, за дабрыню вашых сэрц, у якой вы матэрыяльна падтрымліваеце справу пакліканняў і нашу семінарыю. Хацеў бы яшчэ раз упэўніць вас у нашай малітоўнай удзячнасці. Кожны дзень мы молімся за вас і ў вашых патрэбах, а таксама заклікаць да няспыннай малітвы аб новых пакліканнях з вашых парафій, гарадоў, вёсак, вуліц, сем'яў. Не бойцеся гэтага дару, калі ён выпадзе для вашых дзяцей, і ён станецца для вас асаблівым благаслаўленнем. Прашу вас таксама аб малітве за семінарыстаў і выхавацеляў духоўных семінарый, аб святле Духа Святого для кожнага згодна з яго станам і пакліканнем. І хай добры Бог усіх вас благословляє. З удячністю, Ксьонз Віталій Ватіковський, директор міждицезіальної семінарії. Ви знаєте нашу віру одиного Бога, Отца Всемогутнього, Створителя неба и земли, усяго башного и небашного, и у одиного Пана Иисуса Христа, Сына Божьего одинородного, Зайца народженного, перед усеми веками, Бога от Бога, светло от светла, Бога соправдного от Бога соправдного, народженного, а не створенного, одиносутного Отцу, раз якого все сталося. Ён для нас, людей, и для нашего збавления, зышел с неба, и вселился от Духа Святого, с Девы Марии, и стался человеком, укрыжованы так само за нас,
при Понскім Пілат замучений і похований, і на третій день воскрес, погодлі Писання, і взійшов на небо, сядіть праворуч Отця, і знов прийде в хвале, судить живих і померлих, і його володарству не буде конца. Віру в Духа Святого, Пана і Животворцу, який з Отця і Сина походить, якому разом з Отцом і Сином належить поклонення і хвала, який промовляв про пророков, віру в один і святий католицький апостольський костел, визнаю один і хрест для відпущення грехов, і чекаю воскрешення померлих і життя вічного в будущем світі. Амин. До Бога, який жадає збавити усіх людей, узнесем наше супольне молитви. Молимся за всіх християн, щоб завсёди пам'ятали, що їх справжня очина знаходиться в небі. Тебе просим. Вислухай нас, Пане. Молимся за святого Отця, щоб його пасторська послуга сприяла усталюванню у світі справедливості, спокою і любові. Тебе просим. Вислухай нас, Пане. Молимся за наших добродеїв, щоб вони отримали за свою щедрость багату знагороду у володарстві Христа. Тебе просим. Вислухай нас, Пане. Молимся за науковців, щоб їх дослідження допомагали їм самим і іншим людям у познанні Христової правди. Тебе просим. Вислухай нас, Пане. Молимся за померлих, за яких ніхто не молиться, щоб вони отримали вічну знагороду. Тебе просим. Вислухай нас, Пане. Молимся за нас, тут присутних, щоб ми спознали в нашому житті радість і спокій від Божого дитяті. Тебе просим. Вислухай нас, Пане. Молимся в дарах Духа Святого всіх потрібних ласков для семінаристів, вихователів, сам особливий спосіб за нашого клерика Олександра. Тебе просим. Вислухай нас, Пане. Молимся о Божьем благословении, Маті Божой для живого ружанца парафії. Тебе просим. Вислухай нас, Пане. І в тишині наших серців прославимо Богу тієї просьби, інтенції, з якими сьогодні приходимо на эту Евхаристію. Тебе просим. Вислухай нас, Пане. Усемогутний Боже, вислухай наші молитви і учини, як обновленные Твоєю ласкою, ми завсёди тривали у єдності з Тобою. Раз Христа, Пана нашого. Амин. Номер 158. Брати і сестри, как мою і вашу яхняру, прийняв Бог, Отець Всемогутний. Нехай Пан Бог прийме ахвяру з рук Твоїх на прославлення і хвалу ім'я Своєго, а так само на користь нам і всьому костелу святому. Пане, прийми, просим Тебе ласкаво, взглянь на дары Твоего костела,
Ужо не золото гэта кадзіла і мірна, але Єсус Христос, які ў гэтых дарах выяўляецца, яго складаємо ахвяру і спажываем, які жыве і валадарыць на векі вечныя. Пан з вами. И с Духом Твоим Угору серце. узносим их до Пана. Подякуем Пану Богу нашему. Годно это и справедливо. Сапраўды годна гэта і справядліва, слушна і збавенна, каб мы заўсёды і ўсюды Табе складалі падзяку, Пане, Святы Ойче, Всемагутны Вечны Божа. Сёння Ты аб'явіў таямніцу нашага збаўлення. Сёння Ты з'явіў нам святло народаў, Твайго Сына Езуса Христа. Калі Ён прыйшоў на зямлю як смяротны чалавек, Ты адарыў нас нанова удзелам у Яго вечнай славе. Таму неба і зямля захапленнем спявае Табе новую песню, і мы з усімі хорамі анёлаў праслаўляем Цябе, разам з імі усклікаючы. Святый, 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 Пан Бог всемогутный, небо и земля, полные хвалы Твоей. Осанна на вышинях, благословенный тот, кто приходит у имя Пана. Осанна на вышинях. Сапраўды, Божа, Ты святы, крыніца ўсялякай святасці, таму ў еднасці з усім касцёлам. У першы дзень тыдня, калі Jesús Христос воскрес і спаслаў на апостола Духа Святого, праз Христа просім Цябе, усемагутны Божа. Освяти гэтыя дары расою Духа Твайго, каб яны сталіся для нас целом і крывёю нашага Пана Езуса Христа. І Он, калі добровольно выдаў сябе на муку, узяў хлеб і падзяку Табе складаючы, ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана». Подобным чынам взяў келіх, на падзяку складаючы, падаў сваім вучням: «Бярыце і піце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць». Гэта вялікая таямніца веры. Обвещаем смерть Твою, Пане Иезу, вызнаем Твое воскресение и шагаем Твоего престя в хвале. Вспоминаючи смерть и з мертвых повстання Твоего Сына, ахвяруем Табе, Пане, хлеб життя и келих збавлення, дякуючи, що учинив нас годними стоять перед Тобою и служить Табе. Покорно молим Тебе, как усіх нас, приймаючих тіло і кров Христа. Дух Святый собрав одно. Пам'ятай, Пане, про костел Твой, рассеянный по всем свете, досконали его любови, разом с папом нашим Францишком, біскупом нашим Тадеушем и всім духовенством. Пам'ятай так само про братов і сестер наших, які послуги надії на воскрешення, і про всіх, хто Твоєї ласці дійшов з гэтага свету, і дозволив убачити світло обличчя Твоего. Просим Тебе, змилуйся над усіми нами, каб мы заслужили удел у житті вечне, у єдності з Святейшей Богородицей Панной Марии, со святым Юзефом и пречистым обранником, со святыми апостолами, святым Яном, святым Максимилианом и всеми святыми, які спрадвеку подобалися Тебе, каб з ими мы хвалили и прославляли Тебе, про Сына Твоего, Иисуса Христа.
Я з Христа, з Христом і у Христі, Тобі, Боже, Ojcze Всемогутний, у єдності Духа Святого, уся пошана і хвала, раз усе веки вечные. Сын Божий стался человеком, как мы могли стать детьми Божьими. Тому полные удячности, осмелимся казать. Просим Тебе, Пане, збав нас от усього злого. Дай ласкаво супокою дни наши. Да поможи нам у милосердности Твоей, как мы были завсюди вольны от греху и захованы от усялякой неспокою. Чекали исполнения счастливой надеи. Прийстя збавця нашего Иисуса Христа. Бо Твое владарство и мощь и хвала навеки. Пане Иисус Христе, Ты сказал апостолам Твоим, супокой покидаю вам, супокой мой даю вам. Просим, не зважай на грехи наши, на веру Костела Твоего. И будь ласкавы згодно с Твоей волей, дарить им супокоем и едность. И живешь и владариш на веки вечные. Аминь. Супокой Пана, нехай завсёды буде с вами. И с Духом Твоим. Передайте ближнему знак супокою. Спокойно. Ось баранок Божий, ось той, хто бере на себе грехи світу. Щасливі, покликані на вечеру Ягоною. Пане, я не варты, как Ты войшов до меня, але скажи только слово, и будет оздоровлена душа моя. Ми бачили зорку у Ягоною на всході і прийшли поклонитися Пану. Номер 165.
Номер 168. Дева святая, Сына колыхала, щира з любов'ю, так йому співала. Люленьки, люлі, ти моє дитятка. Люленьки, люлі, квітка немовлятка. Люленьки, люлі, ти моє дитятка. Люленьки, люлі, квітка немовлятка. На землю примуться, лісу покою, лісу нами будьте, люленьки, люлі, Божа наша сонця, люленьки, люлі, Володар без сонце, люленьки, люлі, Божа наша сонця, люленьки, люлі, Володар без сонце. Богу співайте, всі земные дети, хай Божа радость в серцях наших світить. Люленьки, люлі, милый мой славитель, люленьки, люлі, світу откупитель, люленьки, люлі, милый наш славитель, люленьки, люлі, світу откупитель. Молимся. Просим Тебе, Пане, завсёды и всюду идти перед нами светочем небесным, как чистою душою мы спостигали таємницю Евхаристії, у якої беремо діл згодно з Твоєю волею, і з радостю її приймаємо, прав Христа, Пана нашого. Святенькая ласка, послухайте ще душпастерські об'яви на урочистость об'явлення прав. По-перше, дякую всім вам за супорт на сьогоднішню нашу молитву. Дякую за складене хвилювання, за тим, хто вчора прибирав нашу капличку. Особливо хочу подякувати за складене віри на будову нашого костела і завжди просити, що можна буде це самошення учинити. Хай добрий Бог усіх вам уздоровить. Згодна вже тут традиції, після цих святочних
святочного периоду розпочинаємо душпастерські відвідування наших сім'їв, сім'ї нашої парафії, з особливим жаданням молитися разом з вами, благословляти вам на новий 2019 год. Там у всіх хотів би, прийшли разом з вами помолитися, как раз принесите карточки з адресами у закрыстую, мы с вами конкретно домовимся на конкретную дату и годину, когда ваши семьи будут разом, когда все разом спокойно можем щедрывать у молитве. Тому ласка попрацювати ближайшого часу, можете картки календові приносить. І на сьогодні, після Святої Мши, яка відбудеться о 18 годині, хочемо запросити вас на колядний вечір. Тут наше супольне колядування парафіальне. Час Божого народження, як же перед, вельми хутко минає, направда, і не прийдемося, і все, і вже буде по святах. Тому хочемо особливий спосіб, може, пережити, це супольність, це колядка. Так, как эта радость еще раз наполнила наше сердце, как поделиться теми талантами, так само, якими Бог кожного з нас одорває. Тому запрошую сьогодні, десь у 19:15 розпочнеться, то есть это наше парафіальне колядування. Захочу так само до співів, це значить тих, хто парафіч, хто сім'ями, чи групами, чи хтось особний. Соло так само може заспівати, якусь уже колядку, так раз запрошаємо да, взяти активне це уділу, в закристі можна записатися, покинути тою назву той колядки, яку будете співати, як ми могли зробити вот таку програму, так само відати, скільки людей буде виступати, тому ласка захочу. Хане діти і молодь, 8 студня відновляються катехетичні занятки, так само просив би батьков поклопотиться в присутності ваших дітей на тих занятках хвилин. У наступну неділю збори аквірування призначаються на децизіальні мети. Так само у наступну неділю, 13 студня, костьол відзначає свято Хросту Пана, яким завершається період Божого народження. І згодно з традицією, це свято будемо так само освячати воду. На второк у каплиці 19 годині відбувається набоженство про заступництво святого Антона Куланського. Хочемо вас запросити усіх. Так само це інтенції, які записуються у відповідному шрифту, в цих інтенціях відправляється складкова святая імша. А кожну сіраду запрошуємо на набоженство до святого Юзефа. Усім юбілятам, іменинникам надиходжучого тижня встановлюємо ліпше пожадання, Божого благословення, здоров'я і усіх потребних ласкав. Ми освячаємо крейду, кадідла і воду. Раз повстали, як удільничать в цьому разі свячення. Перед тим, як підемо додому, будуть благословлені крейда, кадідла і вода. Крейда позначаем зверы, а водой окрепляем дом, квартиру, помешкание, на знак, что мы приняли в свое жилье утеловленное Божие Слово. Молимся, как Христос Пан у этом годе завсёды был з нами, і как кожний, хто його шукає, як мудреці з Усходу знайшли його у нашій сім'ї. Боже, одине и вечное святло, Ты привел мудрецов до Твоего Сына и объявил Его им як володара над володарами. И они, поверивши, поклонились Ему и принесли свои дары. Мою ласку благословить крейду для позначення дверей нашого життя, жиля, у яким ми прийняли світло Твоего об'явлення. Учини, як ми, становилися більш досконалим святом для світу, особливо для тих, хто тебе шукає. Боже, благослови хотіла, як його приємний водар узносився разом з нашими молитвами до Твоего обличчя. З'єднане з Твоїм Сином, який поселився серед нас, як об'явить нам Тебе, і який сядить пророк Тебе, як завжди заступатися за нас. Просим, учини наші доми, наповнені сьогодні водором кадідла, місцем щоденної молитви. Пане Боже Всемогутний, вислухай ласкаво наші молитви, коли ми
узгадываем дзівосную справу нашего створения, еще больше дзівосную справу нашего откупления, и благословит эту воду. Ты створив яе, каб давала урадлівасць нівам, каб умацоўвала і ачышчала наше целы. Ты таксама учыніў вакол прыладу твоей милосердности, бо праз яе ты вывел свой народ з няволі і наталіў его смагу пустыні. У подказаниях пророков вода была знаком нового заповету, які ти пожадав заключити з чоловіцтва. Нарешті, праз воду, яку Христос освятив Йордану, ти обновив у купелі одродження нашу сапсаваную натуру. Нехай же гэтая вода нагадвае нам прынятых рост, каб мы радовались разом з нашими братами і сестрами, охрещенными в час пасхальних урочистостей. Раз Христа, Пана нашого. Amen. Як завжди, після святої мши, там на столику буде крейда, яку ми посвятили, коли хто з собою не має. Так само можна взяти трошечки кадідла сьогодні, як будете молитися супольно разом, в ваших сім'ях, може і так само палити, як це вода означав, тобто дух той молитви, яка має наповняти наше серце. Нехай добрий Бог кожному з вас благословляє на сьогоднішній день, на сьогоднішню урочистость. Так само передавайте привітання і віншування там православным, ведаю, что шмат у кого сетні чи змешаны, чи маєте близьких, родних, які будуть сьогодні розпочинати святкування Божого народження, урочистості, так само передавайте наше віншування, привітання. Ну і чекаємо сьогодні вечір, ще о 19:15 на супольне нашим календарем. Пан з вами. И с Духом Твоим. Нехай вас благословить Бог Всемогутний, а Отець і Син, і Дух Святий. Amen. Ідіть у супокої Христа. Дякуємо Пану Богу. Святий Архангеле Михайле, Бережи нас у змаганні, будь обороною, супроть споку злого духа. Покорно просим, нехай яку знищить Пан Бог, а Ты, князю войска небесного, могутностью Божией, скинь у пекла шатана і інших злих духов, які на згубу душ снують по світі. Амен. Найсвятейше серце Єсуса, Змилуйся над нами, беззаганне серце Марії, будь нашим порятунком, святий Архангеле Михайле, молися за нас. Номер 148.